Крым Раҫҫей шутне кӗнӗренпе вӑхӑт нумаях та иртмен-ха. Ҫапах та вӑл пирӗншӗн нихӑҫан та ют пулман. Унта пин-пин ачана пухакан Артек ӗҫленӗ. Лев Толстой, Антон Чехов ҫыравҫӑсен, Иккӗмӗш Николай патшан тата ыттисен юратнӑ кану вырӑнӗ пулнӑ. Ҫакна наци музейӗнче уҫӑлнӑ курав та ҫирӗплетет. Чӑваш наци музейӗ Крымри хӗвеллӗ ӑшӑ кунсемпе ҫуталчӗ. ИТАР-ТАСС агентствӑн 110 ҫул тултарнӑ ятпа архивӗнчи сӑнӳкерчӗксене ҫутта кӑларма шут тытнӑ. «Крым пирӗн» курав йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех кунта наци библиотекин кӗнекисенчен Крымри ҫутҫанталӑк, унӑн историйӗ пирки вуласа пӗлме пулать. Крымпа Турккӑ вӑрҫи ҫинчен вара медальсемпе орденсенчен те пӗлме май пур. Ку куравра ИТАР-ТАСС панӑ 50 яхӑн фотоӳкерчӗксем курма пулать. Вӗсем Крым ҫурутравӗн ӗмӗр хушшинчи истори ҫинчен каласа параҫҫӗ. Чи пӗрремӗш фотографисем вӗсем иртнӗ ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗнче тунӑ фотографисем. Ку ӳкерчӗксем ҫинче Иккӗмӗш Николай патша ҫемйипе каннине курма пулать. Унсӑр пуҫне Чехов та, Лев Толстой ҫинчен каласа паракан фотоӳкерчӗксем те пур. Селигер, Таврида форумсенче пулса курнӑ курав Шупашкарта уйӑха яхӑн тӑсӑлать. Унтан сӑнӳкерчӗксемпе районсенче паллашма май пулӗ. Регина Кубайкина, Светлана Аликимова, Андрей Шоклев, Республика.